need jalajäljed jäävad nii-öelda maha ja see muudab vähem libedaks, kui oleks see, et ütleme, et oleks lumisajaks sellisele külmale maapinnale, aga libe on ta ikka ja mitte ainult palli liikumise osas, vaid ka näiteks mängijatel. Siit tuli Levadia korralikult ja nüüd läheb palli ette ka Atsiri on kastis. Atsiri tärab ette igalend kohal ja palli jääb jätkuvad mängu. Atsiri igalend on saanud ka püsti löögi kohale ja tuleb eemalt ka. Vasiljev tahab osti Senjovi poole. Kiiri kui seise Atsiri oli vahele. Kallaste vasakuga rikosseid tuleb ka. Pall läheb igalend ja igalend. Seisust välja. Liivak hästi terav pall. Kalli kaitses vahel ja nüüd tuleb variant. Ja variant liivad. Robert Kirst läbi. Levadia astub väga suure sammu. Aga veel mitte lõpliku tõepoole. Aga 1-0 Levadiale. Ja tundus, et seal Flora mehed jäitab. Et tundus, et olukord on läbi ja Kirss oli valmis ja Kirss tuleb ja vajutab. Täpselt sellised momente. Nüüd küll Flora saab palli uuesti enda valmis. Ja Miller paneb taha posti, aga Karl-Andre Valmer. Kallaste. Alliku pakub ennast ja sööt on teele. Sööt on täpne. Alliku saab maha võetud eemalt. Tuleb jätkuga Vassiljev. Ei löö! Tõused Soometse. Lükkab kõrvale ja palli jääb mängu ja jäävad püsti. Kallaste tuleb äärt mööda. Sööt läheb teele. Kallaste läheb kasti poole. Miller on kastis. Ojamaa on kastis. Pall läheb teele. Ja... See algab Flora otsa joone pealt, et ja täpselt see tegelikult, millest oli juttu, et Levadia üritab neid minuteid võtta, et või sekundeid selle lahti mängimisega, et just täpselt vältida seda, mis praegu juhtub, aga noh, ütleme, et kui me siin räägime ideaalsetest vasturünnakutest. Seda, et pall oli üle otsajoone ja korduvalt, aga... Siit vaadate, et pigem ei olnud! Ja fakt on see, et kui ei vilet ei ole, siis mäng läheb edasi ja Flora mängijad lõpetavad mängimise ära ja Kirss ei lõpeta ja lõpuks lööb selle palli sisse. Nii, nüüd vaatame. Siin just, kui oli olukorrast väljas ja siin on pall... On jäänud hooaja lõpuni. Beglarishvili ja Beet on vaba ääre peal. Keskelt tuleb lisaga Vasjuk ja Kirss kastis. Vasjuk saab jala peale, Vasjuk! Ojamaa karistus alasse, aga seal oli Indel Mitrovic. Senjov hästi jätab kannaga. Lilander tõmbab ja vasaku peale, paema peale. Lilander läheb ja nüüd tuleb! Kallaste. Alliku on jala. Nii, pinka, mis tuleb. Ja Saavits ka läheb. On jumal küll. See on siis nüüd mäng, kus selgub meister. Saavits jääb punase, läheb ära. Nel edasi, Vasiljev, eemalt. Pall väga peale, jätku tuleb lahti ja pall. Alliku pääse löögile. Märten Kuusk. Ojamaa. Pall läheb sooni, kus Flooramehi ei olnud ja teist palli. Flora ei võida, aga nüüd võidetakse siiski Vasiljev. Nüüd on eemalt mängi koht Vasiljev! Alla tagasi. Poom paneb palli ette Senjovi peale. Ja jätku tuleb Alliku saab võtta. Saab vasaku peale palli tõmmata. Sööheb sööd teile ka Kallaste pärava alla. Aga sendertus ei õnnestunud. Lüüa ka vasakuga. Läheb söödu peale ja Lepisto tuleb. Ja sealt tuleb lööki. Jälle pallkastist välja. Flora jätkab ja Levadia seisab. Nüüd Vasiljevi tõste ja Valneri peale. Ja Valner on kõige kõrgem. Vastu vaja pidada, pärava peale hästi läheb. Nüüd tuleb Puusk, saab löögile lahti, nepa
selle rüseluse pärast seal ääre peal tuleb, aga no need on need viimased 30 sekundid, mis Levadia peab vastu pidama. Et... Ja ainult Krista Tohver praegu teab, kui palju on jäänud. Vaid Tohver teab, kui palju on jäänud ja juurde tuleb. Ja ikka veel on Floral mängimise võimalus. Sekundeid on jäänud. Pall mängu. Märten Kooske. Veel ei ole lõpumine. Vassiljev nüüd pall kasti. Võib-olla hooaja kokkuvõtet tehes. Nii, aga Brent Lepis, too Levadia kapten, tõeline kapten oma olemuselt, läheb karika juurde. See on nüüd Aivar Pohlaku poolt üle antud, on Lepistu käes. Nii, ja nüüd siis rituaal. Oleme valmis. Oi, seal on väline rahu. Aga mis põleb sees? Lepistu kohal. Nüüd ja nüüd! On asi ametlikuks saanud. Ja Levadia on kroonitud Eesti meistriks aastal 2021.